Á nýja ári verður hafist handa við eitt stærsta framfaramál sem hægt er að ráðast í til að styrkja innviði og byggðir landsins. Og þarna eru við í fjallinu og það er hægt að skíða og mikil gleði með það og yfirleitt logn og sól og sjálfur brann ég illa mikið og svo er kjörið að fara þarna á bautana og eftir og þar er ferlega góð sveppasúpa sem ég er mikla mætur á eins og þið sjáu hér og svo er það gilið auðvitað sem er Hotel Kea, þetta er griða staður og næðið þarna og hægt að ganga þaðan beint út og er komin í mollið á Glerártorgi og konan verslaði mikið þar og var ansi ánægð og svo er það kirkjustykkið þarna og það eru alveg hundruður af tröppum sem liggja alveg upp og niður. 2 milljónir. 2,5. 3 milljónir, loka boð. Já, þá verðið þið bara atvinnulaus hérna í þessu rokraskati hér fyrir sunnan og fiskistofa fer samt norður.